Gelsin. Beyim, elçi sana Sultan Alaaddin'den haber getirmiştir. Gelsin hele. Osman Bey, sözüm Ali Selçuklu hükümdarı Sultan Alaaddin'e aittir. Sözüm onun sözüdür. Kayının beyi, uçların hamisi Osman Bey. İşitirim ki gölgem olduğunu unutup başına buyruk iş edersin. Yenişehir almak istemişsin. Buna iznim yoktur. Sözüm bir kez daha çiğnenir ise Konya'dan kalkan bir ordu seni çiğneyecektir. Bu da sana son sözümdür. Sultan Alaaddin'in kelamını işittim. Ama ben bir ulak çıkarmayacağım. Sultan Alaaddin'e benim diyeceklerimi bizzat ileteceksin. Kayı Obası hiç kimsenin gölgesi değildir. Konya'da hür bir devlet mi vardır ki gölgesi olsun? Kayılar, Kızılbeyoğlu ve cümle uçtaki obalar hepsi benim hükmümdedir. Şimdi Sultan Alaaddin'e iletesin. Yenişehir'i almaya giderim. Ve döndüğüm vakit İnegöl'de kendi adıma hutbe okutacağım. Ve kendi sikkemi bastıracağım. Uçlarda sancağı kim tutarsa hüküm de gayrı ondadır. Ey ahali! Yenişehir'e İslam'ın sancağını dikeceğiz. Ve Yenişehir gayrı bizim yurdumuz olacaktır. Roma'nın rüzgarları üzerimize sert eser. Ama bu rüzgarlara karşı durmayan gayrı savrulmaya mahkumdur. Nizam-ı alem davası için, ilahi kelimetullah için hedefimiz Yenişehir'dir. Allahu Ekber. Allah!